أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Tafsir, tarjuma, Suratut Takasur. Alhakumut Takasur asé de, íbar tarjuma. Ar shortcut, baittar mazé tafsirottún loiyóre, mufassirin ókkolor tafsir loiyóre kessú baittar mazé tafsir, ar hás gorí tarjuma. Ar hás gorí ke bái pire hondilla, añára nomazor mazé ze sura ókkol fori, beci issá sura añára baiththa baiththa sura estemal gorí nomazor mazé, hás gorí ekela foille. Toi sura Alhakumut Takasur lóti sura Nas foijjonto ei sura inor bútottún beci fora za. Nomaz fori de ere. Nofol nomaz fori, foroz nomaz fori, mustahab zeto dhoilla nomaz, wajib zeto dhoilla nomaz fori, hás gorí ekela nomaz fori de ere, baiththa sura beci estemal gora za. Te era añára am manúic, zara moulovi sáb ókkol, ítara to mani Kuranottún ze hono ayat forok, sura forok, dhoóñr sura forok, cóñço sura forok, ítara to mani buzer. Te añára zara niki Arobi madrasar mazé no fori, añárattún in añára ene mukiyadi goijjí, hefzo goijjí sura in, tarfore nomazor mazé forir, kintu mani no buzir. Te etolla zoruri de, zodi mani buziyóre zodi forile, yíanor ekkán alada ahamiyot, nomazoró alada ahamiyot, Kuranoró alada ahamiyot, mani no buzi foronor mazé ahamiyot yían no. Etolla hísab goijjí de, baiththa baiththa sura zin nomazor mazé fora za, sura Alhakumut Takasur óite sura Nas foijjonto. Taile Alhamdu soho mazé mazé endilla dóri dóri ore uggúa uggúa surar torjuma gorí ore diyum, gura gara mani short or mazé buza za de endilla asan tafsir soho mufassirin ókkole ki hoiye endilla hísab gorí ore. Te aijja cúru goijjí de sura Alhakumut Takasur. Ki aste aste lami aicím deri mazé mazé, fottí din no. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون. ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم. ثم لترونها عين اليقين. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. Roi de ettur. Alhakumut Takasur sura iba Makkiya, Makkiya mani Mokka zinde, Huzur sallallahu alaihi wasallam Mokkat mazé accíl de, e thaimor mazé nazel óiye de sura iba. أي شغلكم حب الدنيا ونعيمها وزهرتها عن طلب الآخرة وابتغائها. Hode tuáñrare alhakum takasur, duniyair niyamot, duniyair muhabbot, duniyair mani design, style, duniyair mani e rong dhong, ine, inor mazé takasur mani ezzonottú ezzone beci hásil goron. E duniyair rong dhong, duniyair rongbazi in ezzonottú ezzone beci hásil goríbolla ziba niki competition gore, applying ziba gore, íbare hoó de takasur. Itattún ar añí beci hásil goijjum, ita hoó de, itattún ar añí beci hásil goijjum, ita hoó de, itattún ar añí dóni óiyum, ita hoó de, itattún ar añí tuáñgor óiyum, ita hoó de, añáttun itattún aró foicá beci ók, ita hoó de, añáttu itattún aró don sompotti beci ók, ite duan ekkán banai, añí duan, duiyan banaiyum. Endilla ekzonor loiyóre ekzone competition goríyore, applying goríyore, ziba niki ezzonottú ezzonor uore zaibolla, doulotor mazé, thiañ foicár mazé, ze hono lainor mazé, ziba niki endilla zibbat dóriyore mani uore zaibolla kucíc gore, íbare hoó de takasur. Hoó de e tuáñra duniyailla duñra duñri goró de, duñra duñri yíane, ezzonottún ezzonor uore zaibolla, yíane tuáñrare ki gorí félaiye? Alhakum, tuáñrare akérotottún gafil banai félaiye, gailla banai félaiye. Akérotoré foórai félaiye tuáñra. Tuáñrattún mora foribó, moriyóre kiyamotor maçor mazé zaiyóre ze hísab diya foribó, yar baade jonnotot de jahannamot zaiba, gom óile jonnotot zaiba, hóraf óile jahannamot zaiba. Tuáñrattún in ki ói giyói? Foórai giyói, tuáñra in foórai félaiyó. Kiyé foóraiyé de? Ei duniyailla ze duñra duñri zibbator mazé ziba asó. Duniyai hásil goríbolla ze duñra duñrir zibbator mazé asó, háttun aró hono bicí duniyai hásil gorí fare, yíane tuáñrare ki forai félaiye? Allah forai giyói, Allah forai félaiyo, ahérat forai félaiyo, hísab kitab forai félaiyo, jonnot jahannamot zaiba de ín forai félaiyo. Etolla hoódde, شغلكم حب الدنيا ونعيمها وزهرتها عن طلب الآخرة وابتغائها. وقال البخاري: حدثنا الحميدي، حدثنا سفيان، حدثنا عبد الله بن أبي بكر بن محمد بن عمرو بن حزم، سمع أنس بن مالك رضي الله عنه يقول: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يتبع الميت ثلاثة، فيرجع اثنان ويبقى معه واحد، يتبعه أهله وماله وعمله، فيرجع أهله وماله ويبقى عمله. وكذا رواه مسلم والترمذي والنسائي من حديث سفيان بن عيينة به. Imam Bukhari rahmatullah alaih, Imam Muslim, Imam Tirmizi, Imam Nasai, un beggúne hádis ibá rewayet goijjé de, mani kitab unor mazé hádis ibá asé de. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formaiyé de, hoóde uggúa manúic zehón mori zagói, manúic íbar fúañti hobor foijjonto tinnán zinis za. يتبع الميت ثلاثة. Hobor foijjonto, górottún zonaza loi zaiyóre hobor foijjonto loi zai to, dofon goríbolla, hoóde hobor foijjonto manúic íbar fúañti íbar tinnán zinis za. Entu hoóde duiyán wafes aái zagói, ekkán íbar fúañti tái zagói. Tinnán zinis za de, entu zinis duiyán wafes aái zagói, íbare dofon goráiyore, arekkán íbar fúañti eçé hoborot tái zagói. Hoóde يتبعه أهله وماله وعمله. Hoóde íbar fúañti zehón góttu zonaza loi za hoborstanor mazé, tinnán zinis za de, hoóde íbar femilir manúic, íbar femilir manúic, أهله، وماله, íbar don doulot, íbar don doulot, tiañ foicá, وعمله, arekkán óiye de íbar amol. Dini amol, ziín niki duniyair mazé amol goijjé, hóraf amol óile hóraf amol, gom amol óile gom amol. Ebadot goille ebadotor amol, guná goille gunar amol. Hoóde ei tiniyán zinis íbar fúañti za. Íbar don doulot tiañ foicá zehón íbar femili zehón fúañti zar, don doulot tiañ foicá ín tohón aijjó borat sorat no. Etún foijjonto íbar fúañti asé, femili zetún íbar fúañti asé, don doulot tiañ foicá íbar fúañti asé, hobor foijjonto. Hoóde íbare dofon gorái baade, zonaza fori dofon gorái baade, فيرجع أهله وماله. Dofon gorái baade wafes, íbar femili loiyóre, femilir manúic loiyóre de íbar don doulot mal samana ín hoçé aái zagói, abbar góror mazé aái zagói. ويبقى عمله, íbar fúañti ki tái zagói, íbar amol tái zagói. Yián mani óiye de, uggúa manúic zehón mara za, íbar femilir manúic, íbar tiañ foicá, don doulot, ar honó hamot no aiyé, dofon goráiyore ín aái zagói. Lekin íbaye ze amol gorí giyé, hóraf amol óile hóraf amol, gom amol óile nek amol óile nek amol, gom amol óile nek mani. Ín íbar fúañti ki ói zagói? Íbar fúañti tái zagói. Yián to hobor foijjonto cúru gorí, ekkuare jonnot foijjonto, yáto jahannam foijjonto. Íbar fúañti amol tái zagói. Duniyair mazé manúic duniya hamaibólla engori zibbat dóriyóre, raitore rait no sár, dinore din no sár, thaimor uore hána no hár, gúmor sugore suk furai gúm no der. Ín kiyólla? Doulot zoma gorédde ín, engori hamadde femililla. Yáte nize kúci aiyaci goríbolla, cúk goríbolla. Nize kúci aiyaci cúk goijjé de ín duniyair mazé háiye, loiye, finde furai giyói. Uggúa hotá asé de, mani mukót diya foijjonto, toilet foijjonto, letrin foijjonto. Eddúr cúk. Yáto femili temili morar ag foijjonto. Moijjé tuáñr tiañ foicá, tuáñr femili ókkole ki gorí laiye, borat sorat goríyore tuáñr don doulot hótom gorí diye. Tuáñr kessú nai. Tuáñr fúañti táibo de ki? Amol. Hóde e femiliye borat sorat gorí háibo de tuáñr doulot ín. Tuñí mukót diyóre mani thoilet foijjonto, letrin foijjonto tuáñr ze estemalor doulot ín, ínolla de tuáñra engorí moramori diyóre, zibbat dóriyóre duniya ín hamaibólla, ei duniyair kucíc íne tuáñrare ki gorí felaiyé? Akérotottún, jonnot jahannamottún gafel gorí felaiyé, ín foórai felaiyó. Ziín tuáñr hamot aibó akérotot amol, ínottún ki ói giyói? Tuáñra gaáil ói giyói goi. Foórai felaiyó ín. وقال الإمام أحمد: حدثنا يحيى عن شعبة حدثنا قتادة عن أنس أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يحرم ابن آدم وتبقى منه اثنتان، الحرث والعمل. أخرجاه في الصحيحين. Hode Imam Ahmod ibne Hambal rodiyallahu anhu, íba rewayat goijjé de hádis, Hozorot Anas rodiyallahu anhuttún Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formaiyé de, hode manúic buró ói zagói, lekin duiyán zinis baki táki zagói. Manúicor zisím buró ói zagói de, gaa buró ói zagói de. Duiyán zinis ín burá no, duiyán zinis ín aró zeto zeto zuan ó. Ekkán óiye de lalsi, héros, ar ekkán óiye de amol, hope, acá. Acá, acá borosa no hone, acá, hope. Ekkán óiye de lalsi, greed, ar ekkán óiye de acá, hope. E duiyán zinis burá no, manúic buró óde. Hádis íba Sahihainor mazé asé. Imam Buhári, Muslim rahmatullah alaih, Buhári Córif, Muslim Córifor mazé asé hádis íba. Imam Ahmod ibne Hambolor Musnad Ahmodor mazé asé. Hode manúic buró ói zagói de, lekin duiyán zinis zuan táki zagói. Ín aró din din zuan ó de. Ekkán óiye de lalsi, ar ekkán óiye de acá. Manúic mori zagói de, maincór acá no more. Hádis córifor mazé asé, manúic mori zagói de, maincór acá ar maincór lalsi yían ki táki zagói, baki táki zagói. Ói duniyailla duñra-duñri gorí, moramori gorí, akérat forai félar hoódde, yíanor hotá hoódde yá. E acá táki zagói, acá burá no, lalsi burá no de, étolla manúic engorí óre foicá horílla ki gorá de, thiañ foicálla moramori goré de. Allaré forai féle, akérat jonnot jahannamor ín forai féle. حدثنا بشر قال حدثنا يزيد قال حدثنا سعيد عن قتادة: ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. قال: كانوا يقولون حين نحن أكثر من بني فلان ونحن أعد من بني فلان. وهم كل يوم يتساقطون، كل يوم يتساقطون إلى آخرهم، والله ما زالوا كذلك حتى صاروا من أهل القبور. ألهاكم التكاثر mani hoódde. Hoódde Huzur sallallahu alaihi wasallamor sura ibá nazil kiyólla óiye. Ette mani iya de endilla asé. Mani ibá nazil ónor giya hoódde manúic ókkole ki goittó? Borai goittó. Añára ek gucthí, itara ar hoddúr arek gucthí. Tuáñrar gucthíttún añárar gucthír mazé manúic beci. Tuáñrar gucthíttún añárar gucthír mazé foicá beci. Tuáñrar gucthír falana falanattún añárar gucthír falana falanar mazé ki goijjé? Thiañ foicá beci, don doulot beci, rote bole dhoóñr beci, gaa gottore dhoóñr. Endilla hár ek zinis praing gorí goríyore, competition gorí goríyore, uggúa uggúar uore tákibolla ki goittó? Kucíc goittó. Ítara fottí din en goittó, en goittó. والله ما زالوا كذلك حتى صاروا من أهل القبور. E hálotor mazé mani moot foijjonto. E hálotor mazé mori zaito óiye de, endilla uggúa uggúar uore tákibolla kucíc goittó, uggúa uggúar uore buzáito. Tuáñrattún añára dhoóñr, tuáñrattún añára tuáñgor, tuáñrar gucthíttún añárar gucthí tuáñgor, tuáñrar gucthíttún añárar gucthír mazé manúic beci. Hoóde endilla gorí gorí hattá ke fura zindigi bór en gorát táito, hattá ke koborot za foijjonto. حتى صاروا من أهل القبور كلهم. Hattá ke koborot za foijjonto mani moot foijjonto fura zindigi uggúa uggúar dhoóñr, uggúa uggúar uore, yían buzár mazé ki goittó? Frying gorí gorí táito, competition gorí gorí táito. Étolla Allaye ki hoódde, "Alhakumut takasur." Ei tuáñra uggúattún aró uggúa dhoóñr kualai kualaiyóre, competition gorí gorí, frying gorí gorí tuáñrare íine ki gorí diye? Allar yadottún, jonnot jahannamottún, Allar azabottún, Allar niyamotottún, akérotottún ki gorí félaiye? Gaáilla gorí félaiye. Íin foórai félaiye tuáñra. Duniyair mazé uggúa uggúar uottún uçár kucícor mazé. حدثنا محمد بن خلف العسقلاني قال حدثنا آدم قال حدثنا حماد بن سلمة عن ثابت البناني عن أنس بن مالك عن أبي بن كعب رضي الله عنهم أجمعين قال: كنا نرى أن هذا الحديث من القرآن، لو أن لابن آدم واديين من مال لتمنى واديا ثالثا، ولا يملأ جوف ابن آدم إلا التراب، ثم يتوب الله على من تاب، حتى نزلت هذه السورة ألهاكم التكاثر إلى آخرها. Hádis ibár mazé hoódde ki, hoódde, "لو أن لابن آدم واديين من مال." Wadin, wadi. Wadi óilde guna, añárar decór mazé guna no hoó, guna. Guna mani óilde tin dhákottú mura, ar ek dhákottún kúla, ar ek dhákottú zobin. Ze dhákottún gólibo, e dhákottú kúla táa no foribó né, baki tin dhákottún mura. Duni dhákottún edde muntu mura. Tin dhák mura, ze dhákottú manúic aibó, e dhákottún kúla zobin. Íbare hoóde guna. Wadi mani óiye de guna. Mokkare wadi kiyólla hoó? Mokkar mazé yó tin dhákottún faár, sair dhákottún faár no, tin dhákottún, ze honó zagar mazé Mokkar mazé zaiba dekíba de, duni dhákottún faár, muntu faár, ze dhákottún aiyór e dhákottún ki kúla. Te endilla íinoré ki hoó? Wadi. Duni dhákottún mura, duni dhákottún faár, o dhákottún kúla, e dhákottún kúla, íba ó wadi ódde. Mazé niso fúainna zobin, tin dhák gúraiya faár óile ók, mura óile ók, dui dhák faár óile ók. Beggín ki? Wadi. Añárar hotár mazé guna, guna. Hoóde, hádis córifor mazé asé de, hoóde, "لو أن لابن آدم واديين من مال لتمنى واديا ثالثا." Manúic endilla lalsí ola de, manúic mori zagói de lalsí no fura, en hoilé de yar hádisot. Hoóde manúic endilla lalsí ola de, zodi doulotor, malor, thiañ foicár duwá furaiya guna ó zodi táke, manúic íbaye arzu goré de íbattún ar uggúa guna ók endilla. Mani guna endilla thiañ foicá don doulotor tinnúa guna banaibálla ki goré? Arzu goré. Tinnúa óile sairgúa banaibálla arzu goré. 10cúa óile 15úa banaibálla arzu goré. 100ttúa óile 200ttúa banaibálla arzu goré. Yián insánor ki? Fitrot. Yián insánor háslot, fitrot. Étalla Allar nobi hoóde, "ولا يملأ جوف ابن آدم إلا التراب." Hoóde insánor fet, hoboror meçi baade ar kessúye insánor fet bórai no faribó. Fet bórai no faronor motolob óiye de monor acá fura gorón. Hána háite háite fet bóre, hoduggún manúicottún hána hát tái fare, fet no bóre, kessúgon baade baade búk lagi lagi táke. Étalla fet bóra loi mesal diyé de. Yián óiye de monor acá fura ónon. Hoboror meçi sára insánor fet honikka bórai no faribó mani, moot sára insánor monor acá honikka fura gorí no faribó. Zetodin no more, etodin monor acá fura no óibo insánor. Hoboror meçi de fet bóra loiyóre mesal diyé de yián. ثم يتوب الله على من تاب. Hoóde ze maincé toba goré, Allaye íbar tobare ki goré? Kobul goré. Hoóde حتى نزلت هذه السورة ألهاكم التكاثر إلى آخرها. Ar baade sura íba Allaye nazil gorí diyé, buzáiye de yián. Tuáñra ze duniyai duniyai gorí moror, ze duniyair mazé uggúa uggúa loiyóre zibbat dóriyóre, hattó hone foicá beci hamaibo, hattó hone doulot beci zuraibo. Tuáñrare ei duniyai, ei doulot íne, ei foicá hamai íne ki gorí felar? Akérotoré foórai felor tuáñra. Tóile ألهاكم التكاثر mani, ei duniya hamaibálla ze ekkán niki tuáñra uggúa ezzon arezzon loi zibbat dóri dóriyóre duniya hamar, hattó hone beci foicá hamai fare, hattó hone Fuain beci, hattún ar hattú mani fua doulot beci, hattún ar hattú pawar beci. Hóde ín loiyóre tuáñra akérotoré Allar dhor, Allar rahámot, Allar niyamot, jonnot, jahannam, youmul hísab, youmul kiyama, kobor, ínoré ki gorí félo? Foórai félo. E hálotor mazé, حتى زرتم المقابر, hattá ke e hálotor mazé tuáñra mori zogói, kobor foijjonto foóñsi zogói. حتى زرتم المقابر, e hálotor mazé tuáñra kobor foijjonto foóñsi zogói. Insánor hálotor hotá hoódde yá. أي سرتم إليها ودفنتم فيها. E hálotor mazé moro, moriyóre kobor foijjonto foóñso, kobor foijjonto foóñsi koboror mazé kuare ki ói zagói, dofon ói zagói. Mani fura zindigi e duniyair fisé fori táko. Akérotoré foórai félo hoódde. يعني حتى سرتم إلى المقابر فدفنتم فيها، وفي هذا دليل على صحة القول بعذاب القبر، لأن الله تعالى ذكره، أخبر عن هؤلاء القوم الذين ألهاهم التكاثر أنهم سيعلمون ما يلقون إذا هم زاروا القبور وعيدا منه لهم وتهددا. Hóde yíanottún koboror nam dóijje dé, hattá ke kobor foijjonto tuáñra foóñsiba. En hoiyé dé yíanottún arekkán zinis sábet óde ki, koboror azab óibo dé yían. Tuáñra kobor foijjonto foóñsi zogói e hálotor mazé. Koborot zehón foóñsi félaiba, tuáñrar duniyabi zindigi yían ki ói zaibogói? Bodoli zaibogói. Bodoli zailói yían tilotik riyekcon cúru. Duniyair mazé gom ham goijjó né hóraf ham goijjó, Allaré foórai félaiyó né náki Allaré yad raikkó, kobor, حتى زرتم المقابر hoiyé dé, e koboror yían tilotik ki óibo? Notija cúru óibo, riyekcon cúru óibo. Hóde yíanottú buzá zadde, Kuran ayat ibáye buzádde, hóde ki koboror azab óibo, koboror mazé azab asé. Kiyólla baás kiyá hoóde koboror mazé azab no óibo, hoóde hoduggúne ítara zuab diyé dé eri. حدثنا أبو كريب قال حدثنا ابن عطية عن قيس عن حجاج عن المنهال عن زر عن علي قال: كنا نشك في عذاب القبر حتى نزلت هذه الآية: ألهاكم التكاثر إلى كلا سوف تعلمون في عذاب القبر. Yá hádis ibá de hoóde, عن علي رضي الله عنه قال: كنا نشك في عذاب القبر حتى نزلت هذه الآية: ألهاكم التكاثر إلى كلا سوف تعلمون في عذاب القبر. Hoóde añára age koboror azabor mazé añára confuse accílam. Koboror azab óibo de yían óine náki no óibo. Lekin hoóde zehón ألهاكم التكاثر nazil óiye, كلا سوف تعلمون foijjonto, toi buzí faillám de ki, koboror azab hákikot, koboror mazé ki óibo? Azab óibo. كلا سوف تعلمون. حتى زرتم المقابر hoiyé de, tuáñra kobor foijjonto foóñsiba mani yá mori zaiba goi, yían mani tuáñra moriba. E duniyai duniyai goitte goitte kobor foijjonto foóñsiba mani mori zaiba goi. كلا سوف تعلمون, tuáñra ankorib zaniba. Ki zaniba? يقول جل ثناؤه: سوف تعلمون إذا زرتم المقابر. أيها الذين ألهاهم التكاثر، فعلكم واشتغالكم بالتكاثر في الدنيا عن طاعة الله ربكم. Ki zaniba de, e duniyair mazé duniyai duniyai gorí gorí mori mori ere zehón mori zaiba goi, koboror mazé zehón foóñsi zaiba goi, tuáñra zehón dofon gorí felaibo, yar baade ki zaniba, duniyai duniyai gorí moijjíla de, ín ze hondila bekar zinis, zindigi hondila gorí ze borbad dila duniyai duniyai gorí ere, Allar akérotottún, Allar etaatottún, Allar mani ebadotottún ze mahárum gorí felaila nizoré nize, hottó dhoóñr mani ekkán zurum goijjíla de, e thaimor mazé zaniba, koborot foóñsile. Etolla hoódde, سوف تعلمون, ankorib zaniba. Duniyai ki zinis, duniyair mazé ki gollot goijjíla, ki sóiyi goijjíla de yían. ثم كلا سوف تعلمون. Abbar barai, duarai ore abbar hoódde ki, ankorib zaniba, abbar ankorib zaniba, ódode nofsor thaim yíanot. وكررها مرتين. Ankorib zaniba mani ebbere beci toratori zaniba. Yián dobol goríyore duibar gorí hoiyé dé kiyólla? لأن العرب إذا أرادت التغليظ في التخويف والتهديد كرروا الكلمة مرتين. Hóde Arobi zubanor, e tiyaror Arobi manúic ókkolor Arobi bácar mazé en ekkán mani giya asé dé, sistem accíl dé, íte Arobi ókkole zehón honó ekkán hotáre takid gorí, mani dhor lagaibólla, tahdid takhwif mani honó ekkán zinícoré dhor lagaibólla, takid gorí, dóro goríyore zodi honó ekkán hotá hoitó sailé, hotá yíanoré duibar goríyore hoitó. Hoó. Yián Arobi zubanor ekkán niyom, sistem, estail. Añárar hotár mazé uggúa ezzone ezzonoré zodi dhomki de, toré maijjum. Yián mani simpol hotá. Arekzone hoóde toré maijjum de maijjum. Maijjum yián dabol gorí zehón hoiyé, uite mutaakkid ói giyé, ite añáre ar eri no dibo, ite añáre hámaka maribo. Aññí tor gunári goijjum, tui añáre eén goijjós de no. Aññí toré gunári félaiyum. Uite buzér de mani gunári félaile félait fare, no félaile maf taf kúzile zaile maf gorí dile dit fare. Zodi eén gorí hoilé kiya, tui añáre endila goijjós de no, aññí toré gunári félaiyum de félaiyum. Félaiyum yián zehón duibar gorí óre hoiyé, eén takid ói giyé de ite ar eri no dibo, ite mani gunári gorí félaiyóre mani tói baade eri dibo de. Yó hoódde Arobi hotár mazé eén uggúa estail asé de, eén uggúa sistem asé de, honó ekkán hotáre zehón duibar gorí óre hoó, yián mani ki dhor lagailó diya, yián mani mutaakkid óibo, eçe honó cók cúba nái ar. كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون mani tuáñra moronor baade hoborot zaile buzíba, ebbere uggúa manúicor zindigi loiyóre to hobor loiyóre hoddúr bec kom. Ankorib mori gilé fúrai giyé goi. Etolla hoódde toratori buzíba, toratori buzíba, mori hoborot zaile mottor buzíba. Duniyar mazé ki goijjó de iín. Kiyólla duraduri gorí óre ahérat forai félaile, Allaré forai félaile, iín ebbe toratori buzíba. وروي عن الضحاك في ذلك ما حدثنا به ابن حميد قال حدثنا مهران عن أبي سنان عن ثابت عن الضحاك: كلا سوف تعلمون، قال الكفار، ثم كلا سوف تعلمون، قال المؤمنون، وكذلك كان يقرؤها. Ar uggúa, arek rewayotor mazé asé de, hoóde كلا سوف تعلمون، ثم كلا سوف تعلمون duibar hoiyé de kiyólla? Foóila كلا سوف تعلمون zibá asé íba kaferoré úñciyar goijjé, ankorib zaniba, toratori zaniba hoiyóre, ثم كلا سوف تعلمون hoiyóre muminoré úñciyar goijjé. Yián arek rewayot, tofsiror arek rewayot yián, second opinion. Lekin asól opinion óiye de yián, hotáre duibar gorí óre hoiyé de kiyólla? Yián mani bála gorí demagor mazé boiyé fán, mani hoborot zaile buzíba, yián mani duniyair mazé goijjó de iín hoborot zaile thár faiba, ki gollot goijjó, ki sóiyi goijjó. Yián mani hoboror mazé tuáñre ki dibo? Bála gorí duniyait bála ham gorí zaile hoboror mazé bála notija faiba, duniyait hóraf ham gorí zaile hoboror mazé hóraf notija faiba, azab faiba. Etolla hoódde zaniba, buzíba, buzíba, toratori buzíba. Yián mani hóraf ham gorí zaile hoboror mazé azab óibo. Bála ham gorí zaile hoboror mazé cúke cántiye gúm zai faribá. كلا لو تعلمون علم اليقين. Hoóde elmul yakin, yakini elom. En elom ziyán yakin, yakin mani biccác, ziyánor mazé honó cók cúba nái, ekini ziníc. Endila ekini elom loiyóre ki zaniba? Zaniba. Yián buzái dir. حدثنا بشر قال حدثنا يزيد قال حدثنا سعيد عن قتادة: كلا لو تعلمون علم اليقين، كنا نحدث أن علم اليقين أن يعلم أن الله باعثه بعد الموت. Elmul yakin ziyán hoór, yián hoóde ki zaniba de? Allah pake moronor baade manúicoré abbar zinda goríyore, baadul mout, kiyamotor din abbar manúicoré zinda goríyore no tulibo. Yián hákiki elom, yián zehón practical, elmul yakin mani practical elom. En thaimor mazé practical elom loiyóre ki goríba? Zaniba. كلا لو تعلمون علم اليقين. Zodi tuáñra, lou mani zodi, zodi tuáñra elmul yokin hísafe zodi zainta, uggwá manúic moriyóre abbar ze Allaye zinda goríbo, kiyamotor maçor mazé tulí ze hísab kitab loibó, yián zodi tuáñra hákiki elóm, prektikel elóm zodi zani faitta, yián sual no, yián óde óde hoiyé de, tuáñra zodi zani faitta duniyait táite, tuáñra yá no zanó deri, zodi zani faitta tuáñralla gom óito. Hoborot zaiyóre foóñsiba, hoboror mazé gom óile gom, hóraf óile hóraf. Yar baade ba'ithuhu ba'dal maut, kiyamotor din tuáñrare hísab kitab dibálla abbar zinda goríbo, abbar hoborottún tulíyore hísab kitab loibó. Yián zodi yá zani faitta, etolla hoóde, kalla law ta'lamuna ilmal yakin, prektikel elóm loiyóre zodi zani faitta ehón, latarawunnal jahim. Hoóde tuáñra ki goittá? Ki goríba? Ze thaimor mazé tuáñrare hísab kitab loibálla tulíbo, hísab kitab loibó, amol gom óile to jonnotot zaiba. Alhakumut takasur zodi ói de óite gile, alhakumut takasur loiyóre solot to, zodi duniyair fisé duñra duñri gorí zodi Allare forai félaiye de óite gile, kiyamotor din Allah pake ze hoborottún abbar tulí, hísab kitab tulíbo de yián zodi zainta, yar baade ki dekíba? Latarawunnal jahim, yar baade dairek jahannam dekíba, mani jahannamot zaiba goi. E halotot soli aile, yián zodi zani faitta, yián zodi zani faitta mani yián zano, Allaye hoódde yián biccác goró, kiyamotor din tulíbo, hísab kitab loibó, yar baade amol gom óile jonnotot, amol hóraf óile, alhakumut takasur óile hoçé, latarawunnal jahim, jahannam dekíba de, jonnotot zai no faribá. Imam Tabari rahmatullah alaihi formadde, latarawunna ayyuhal mushrikuna jahannama yawmal qiyamah. Mucrik ókkolore hétab goríyore hoódde ki, Imam Tabari rahmatullah alaihi hoódde, Allaye latarawunnal jahimor motolob yián loiyé de, mucrik ókkol tuáñra jahannamor mazé foóñsiba goi kiyamotor din. Summa latarawunnaha ayanan la taghibuna anha. Yar baade jahannam ki goríba? Jahannam suge dekíba, gaib no táibo ar. Yián ar jonnot jahannam hoilé ene imagination solodde. E thaimor mazé hákikotor mazé jahannamot goliyóre suge dekíba, jahannamor azab borabor prektikel faiba. Summa latarawunnaha ainal yakin. Yiáno kalla sawfa ta'lamunor dhoilla. Kalla sawfa ta'lamun, summa kalla sawfa ta'lamun. An korib zaniba, an korib zaniba. Hoborot zaile duniyait ki gorí giyé de yián, takasuror zoriya alhahum óiye de yián ebbere hámaka zaniba, toratori an korib zaniba. Dabol gorí hoiyé, yián takite bolla, yiánor mazé dhor aibolla, cók cuba no táibolla. Latarawunnal jahim, summa latarawunnaha ainal yakin, yiánor ódode same mani. Jahannam dekíba suge. Foila hoódde latarawunnal jahim, jahannam dekíba. Summa latarawunnaha ainal yakin, prektikel suge dekíba jahannam. Jahannam dekíba de dekíba, jahannam prektikel suge dekíba, imagination timagination, kuab tuab, soppon toppon iín no. Sinta babona iín no. Thoughts, fikir no. Prektikel suge dekíba de, jahannamot zehón goliba, azab faiba. Prektikel suge dekíba, prektikel gaye ki faiba, azab faiba. حدثني محمد بن سعد قال حدثني أبي قال حدثني عمي قال حدثني أبي عن أبيه عن ابن عباس رضي الله عنهما أجمعين. قوله ثم لترونها عين اليقين يعني أهل الشرك. Te jahannamor mazé golibo de honnún? Mucrik, kafer. Ibne Abbas rodiyallahu anhu hoódde, iín kafer ókkolor hotá. Kafer ókkol zehón jahannamor mazé golibo, prektikel suge jahannam dekíbo, prektikel jisime jahannamor ki faibo? Azab faibo. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. Edin, kiyamotor din. Yawma idin mani kiyamotor din, edin. Niyamot ókkolor mutallek fusár goríbo, sual goríbo Allaye. Sual mani fusár asár goríbo. Duniyair mazé toré niyamot dilam de, niyamot ín loi keén goijjós, hoçé hóssa goijjós, keéngorí hamaiyós, keéngorí zoma goijjós, hóssa hoçé goijjós, borbad hoçé goijjós, sóiyi zagat goijjós né golot zagat goijjós, ki goríbo? Sual gora gorí solibó. أي ثم لتسألن يومئذ عن شكر ما أنعم الله به عليكم من الصحة والأمن والرزق وغير ذلك. Duniyair mazé tuáñre Allaye cokticali jisim dil, sehetmond jisim, healthy body, cánti dil, rizik dil, tákite cánti, háite cánti, loite cánti, sarimikká cánti edde cánti, sarimikká niyamot edde niyamot, jisim ó Allar niyamot, duniyair kuduruti cánti asé de ín ó Allar niyamot, hána, lona, fina, táka, biya, cádi, zedún duniyair mazé insáne cúk fa, ín beggín Allar niyamot. Zedún ziníc loiyóre cúk fa, ín mentally óile ók, physical óile ók. Hodin beggínor mutallek Allaye ki goríbo? Sual solibó, sual goríbo. Einor mutallek, ei niyamotor mutallek, niyamotor sualor mutallek beca beci hádis asé, tofsiror mazé beci hádis aiccé, bout lamba aiccé hádis, lamba lamba hádis, bañçi bañçi hádis. Ein 50, 60, 70 uore hádis háliga tofsiror kitafor mazé asé. Tóile ente añí uggúa duwa en gorí loi de na, eçe baiththá gorí buzáibolla. Imam Tabari rahmatullah alaihi formar, حدثني محمد بن عمرو قال حدثنا أبو عاصم قال حدثنا عيسى وحدثني الحارث قال حدثنا الحسن قال حدثنا ورقة جميعا عن ابن أبي نجيح عن مجاهد في قول الله تعالى: ثم لتسألن يومئذ عن النعيم، قال: عن كل شيء من لذة الدنيا. Hade عن مجاهد، عن أبي نجيح، عن مجاهد. Mujahid boro mufassir, tabi, tabe tabi zobanat. Shayad, galiban tabi Mujahid rahimahullah aw radiyallahu anhu. Mujahid rahmatullah, radiyallahu anhu, rahmatullah alaihi bái formar de ki, hode ثم لتسألن يومئذ عن النعيم or mani óiye de, عن كل شيء من لذة الدنيا. Duniyair mazé duniyair lozzot hásil goríbolla, duniyair cúk cánti hásil goríbolla, duniyair moza hásil goríbolla zedún ziníc asé, tuáñr zindigir mazé zeto dhoilla ziníc loiyóre tuñí cúk cánti hásil goijjó, yián jismani cúk cánti óile ók, mali cúk cánti óile ók, mental cúk cánti óile ók, demagi cúk cánti óile ók, kolbi cúk cánti óile ók, kolbor cúk cánti óile ók, physical, mental, zeto dhoilla duniyair cúk cánti, duniyair moza cát asé, ín beggín ki niyamot. Ín beggínor mutallek ki óibo? Sual gora gori óibo, kiyamotor din fusár gora gori óibo. Etolla ki no goijjó? ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر no goijjó. Ín hoónor motolob óiye de no soilló endilla gorí. Akératoré foórai félai, Allaré foórai félai, duniyair mazé eén babe mocgúl ói no zaiyó goi, ze duniyair mazé, duniyair duñror mazé, duñraduñrir mazé eén babe zibbat dóriyoré duñraduñri no goijjó, ziyánor zoriya Allaré foórai félo, endilla no goijjó. Kiyá? Duniyair mazé zedún ziníc tuñí hásil gorór, zedún cúk cánti, zedún mentally, physically, zedún mani ki gorór, cúk cánti niyamot hásil gorór, ín beggínor mutallek akérator mazé ki óibo? Sual goríbo, Allaye fusár goríbo. Golot zodi óile, لترون الجحيم, jahannamot foóñsai dibo. ثم لترونها عين اليقين, jahannamot foóñsai dibo de practical, jahannamor bútore zaiyóre practical sugéyo dekíba, practical jisime ki faiba? Azab ó faiba. كلا سوف تعلمون, ankorib buziba, moronor fúañti fúañti buziba, koboror mazé zaile. Azab honnán loti cúru óibo? Koboror loti cúru óibo. Ibá óiye de surar mani. Zehón añára nomazor mazé zehón sura ibá foijjúm, "Alhakumut takasur hatta zurtumul makabira" foijjúm, tóile añárattún zodi zehón mani yián zehón monot táibo, tóile añára ki gorí faijjúm? Añárattún nomazor mazé ekhlás foida óibo. Nomazor mazé ekhlás foida ónnan beci zoruri. Ekhlás sára nomaz foille nomazor honó kimot nái. Nomazor mazé ekhlás foida óibo, aññí ki foridde? Alhamdu fori zehón "Alhakumut takasuru hatta zurtumul makabira" zehón foijjúm, engori niyot bañdí baade, tarfore foronor fúañti fúañti maniyo zehón buzí buzí zaiyum. "Alhakumut takasur hatta zurtumul makabir", yiánor mani óiye de Allaye hoódde duniyair mazé, ei duniyai hamaibálla bóliyore ezzon loi ezzon zibba dóri dóri tuáñra ki gorí felor? Allaré foórai felor, akérotoré foórai felor. E hálotor mazé mori zoór goi, hoborot foóñsor goi. "Kalla sawfa ta'lamun, kalla sawfa ta'lamun, summa kalla sawfa ta'lamun." Ankorib hoboror mazé zaiyóre buzíba duniyair mazé ki gorí aiccó de yián. Keéngorí mani Allaré foóraiyóre duniyair fisé lagiyóre duniyaittún aiccó de yián. "Latarawunnal jahim, summa latarawunnaha ainal yaqin." Kiyamotor din uçí baade, hísab kitabor mazé zehón ei "Alhakumut takasur", duniyai foórai felaile, duniyailla Allaré foórai felaile de, iín zehón eçé hísab loibo, hísab loi baade hoçé foóñsai dibo? Jahannamot foóñsai dibo. Jahannam nizor suge dekíba, nizor gaye jahannamor azab practical faiba. Hoóde, "Latus'alunna yawma idin anin na'im." Kiyamotor din duniyair mazé zedin Allar niyamot buk goijjó, mentally ók, physically ók, iín beggúnor mutallek ki óibo? Sual zuwab óibo. Zehón yián, zehón foronor fúañti fúañti mani buzó no táibo, tuáñr nomazor mazé ki óibo? Ekhlás foida óibo. Nomazor mazé khucú khuzu foida óibo. Nomazor main zinis óiye de khucú, edde khuzu. "Alladhina hum fi salatihim khashi'un. Qad aflahal mu'minun." Mumin un kamiyab, zine nomazor mazé khucú, Allar dhor foida gorí fare. Nomazor mazé ekhlás foida gorí fare. Zehón Kuranor mani buzí, sura zibá forór ibá zehón mani buzíba, tuáñr automatic nomazor mazé ki aái zaibou goi? Ekhlás aái zaibou goi, khucú aái zaibou goi, khuzu aái zaibou goi. Tuáñr nomaz kamiyab, tuñí kamiyab, tuáñr duniyaiyó kamiyab, akérato kamiyab. Allah pake añára bekkúnore buzíbolla, buzíyore mani amol goríbolla toufik ata gorouk. Allah pake añára sura ziín mani hoói zair iín monot rakíbolla, ar nomazor mazé iín monot tákibolla mani iín. E mani monot gorí gorí nomazor mazé keratún foribólla Allah pake añára bekkúnore toufik ata gorouk. Amin. Assalamu alaikum.